Roztōmili, posłuchejcie wiersza ô Hawierzu. Ôto było ich świynto. Ôto 4 grudnia na Barbory. Stasiek wczas rano stanył, na godzinach 4:30 wybiło. Podziwoł sie, jak kole niego se leży żōnka Danka roztōmiło. Gębę nad laworym se umył, pomału se w izbie ôblyko. W kuchyni Danka mu rychtuje kōnsek buchty, a świeże ciepłe mlyko. Do taszki mu dała krōmkã chleba, w papiōr wurszt ôwinyła, do flaszki teju naloła, a wyrszczek fest przikryńciła. Stasiek sie szoł jeszcze na dziecka do izby kapkã podziwać, cerze a synkowi dać pusy, pierzinōm ich poprzikrywać. Bierze taszkã, do dwiyrzi idzie, krziż starucny z szacunkiym całuje, do ôbrozka świyntej Barbory cosi szepcze, ôna Hawierzi ôpatruje. Isto jōm pyto, coby mu dała szychtã szczynśliwie przerobić, czornego wōnglo całe wagōny na wyrch bezpiecznie wydobyć. Bo ô to czorne wōngli jego foter, ujec a starzik fedrowali. Jak bōł mały, to mu dycki ô tyj szachcie furt a furt wyprowiali. Tōż ôn już wiedzioł, kim bydzie, niy rechtorym ani malyrzym, iny tym, co wōngli spod ziymie wydobywo, kaczyckim Hawierzym. Już szachta go woło, jak matka synka. Ôn jōm jak babę szanuje. Wszoli „Szczęść Boże” dycki prawi, na przodku z hajerami fedruje. Czorne skarby spod ziymie na wyrch furt skipym wartko posyło, coby starce a starzikowi było ciepło, a pod blachōm sie dobrze poliło. Dycki, jak je Barbory świynto, to ôna se Hawierzi ku sobie bierze. Stasiek porã kamratōw już pochowoł w kaczyckim drzewianym kościele. Ale świynto Barbora baby a dziecka tych Hawierzi ôpatruje, krziwdy im zrobić niy do, a jejich modlitwy wysłuchuje. Jedzie Stasiek zaś na wyrch, wszoli świyży luft na gębie czuje, srandy a błozna kamratōw zaś jako co dziyń wysłuchuje, bo te razy im je do śmiychu, ale jak tōmpła skała na ścianie, to wszyscy sie gans poboli, a sztygar zaczōn rzykać różaniec. Stasiek przyszoł do chałpy ze szychty, babę po licach całuje, dziecka ścisko, ôbiod je, hawierski ancug na jutro rychtuje, bo jutro je Barburka, świynto tyj pani, kiero go ôpatruje, ôna go na dole chrōni, a ôn do nij dycki rzyko, jak matkã jōm szanuje.